Desde luna di mei, comienso di mei, e requisito pa pasa DPL pa un individuele arbeidsmarkttoets a keda temporalmente suspendi. Esey kiermen cu dunador di trabou cu kier haci un peticion, sea un prome peticion, un prolongacion, un cambio, y nan tin un persona cu nan lo ke firma pe of lo ke sigui firma pe, nan lo por bin directamente Dimas y haci aplicacion. Bo por haci esaki di diferente manera. Si bo mes como dunador di trabou tin un portal, bo ta haci bo aplicacion via bo Sersa portal y e por ta 24 ora di dia cu bo lo por haci esey, pa hopi di nan, nan HR a bin haci un training y nan por haci nan peticion nan. Fuera di esey, nos tin ainda na vigente e link riba nos website cu nos ta yama aanvraag, anto bo por haci bo peticion. E ta cay kinan den un box cu nos hende nan ta subi bo peticion y e ora nan bo ta haya bo recibo di pago. Dus esey ta di dos manera. Y di tres manera cu kier introduci cu e maneho nobo ta si bo nunca ta tin un permiso y bo ta kedando kinan irregular y bo ta kinan desde prome cu 1 di juli 2025, bo lo por bin y haci bo afspraak riba Hunto pa Progreso y kinan lo tin hende nan atende bo pa tuma bo documento nan y haci bo peticion. Pues e trayecto di DPL prome actualmente ta temporalmente suspendi. Den caso aki, esun cu kier nobo working no ta bin na vigor, kiermen m'a drenta ayera. Pa, pareu cu maneho di augustus a tambe a pone un paro temporal riba locual cu ta prome permiso, cu excepcion di funcion specifico, specialisa y HBO functies. No, no tin afspraak. Bo mes ta haci bo peticion online, dus via website, bo ta, si bo tin bo portal, bo ta haciele, y si bo ke bin haciele den, y bo, ban bisa, no ta conta pa prolongacion cu sena, pero si bo ta bo prome permiso y hende ta na Aruba caba prome cu 1 di juli 2025, bo lo por bin y haci bo afspraak riba nos calendario pa bin haci bo entrega kinan na Dimas. Nos lo kier yuda tur hende, pero nos tin cu maneha e publico y nos pesey nos tin calendario nan, dus bo por haci un cita, por ehempel, pa helpdesk, esey ta un calendario apart. Nos tin un calendario pa Hunto pa Progreso, dus nos ta invita tur hende subi nos website, kies e fecha y ora cu ta combini bo. E siman cu nos ta pa Hunto pa Progreso, nos ta di 8 or pa 4 y mei, y entrante otro siman di maart, nos lo ta di 8 pa 8, dus di 8 or mainta pa 8 or di anochi. Nos tin un team cu ta consisti di diferente partners nan cu ta nos NGO's nan, nan a wordo getrain, nan tin un portal use, nan lo con bisa wak si tur e documento nan tey y yuda bo haci bo aplicacion.